Tayyib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, miɗo yetta Allah tabaraka wa ta'ala, miɗo du'ano annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Miɗo ñaagano kala julɗo moƴƴere ka Allah tabaraka wa ta'ala, ɗum woni miɗo torano hoore an, torano julɓe fof moƴƴere. Miɗo tori Allahu tabaraka wa ta'ala yo arsikan kala konngol ngol mi wowli, mi wowlira fii makko. O arsika kadi heɗitiiɓe jeyeede e min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Ɓe heɗo konngol ngol, ɓe ƴetta ko moƴƴi, ko ɓuri moƴƴude e konngol ngol, ɗum woni ko konngol ngol tindini kon, ɓe acca ɗon no wowlira non, ɓe ndaara ko faandaa kon. Allah tabaraka wa ta'ala wi'i en, "Ulaa'ika hum ulul albaab." Ko ɓen woni joomiraaɓe haqqillaaji ɓen. Haray hannde ɗi réseaux sociaux ji, min personnellement mi faalanooma retiraade e majji. Sabu mi yi'ii piiji e majji, ɗi buy sikki ko ɗi jam, kono ko ɗi tanaa. E wowlingol, wowlugol hoore yimɓe ɓen, ɗuɗɗina, hoyna, yenna. Ɗum ko e maande majjere jeyaa. Ko e maande anndugol, anngal anndugol haqiiqa ɗum jeyaa. Bal ɗum ko e maandeeji memmingol fitna jeyaa. Tawi le Annabiijo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al fitnatu naa'ima, la'ana Allahu man ayqazaha." Fitna no ɗaanii, Allah huɗii findinɗo fitna ka o ɗaanii ɗon. Sabu sa yennii goɗɗo e ɗi réseaux sociaux ji, si o rewrii procédure ji kamɓe heeferɓe waɗɓe ɗi ɓen, o naɓete o ɓaare o soke. Tentinii si ko annduɗo gannde maɓɓe ɗen e baŋŋe ko ɓe wiyata kon droit ji ɗin ka maɓɓe, sabu première définition ko wiyetee kon at-ta'riful awwal li hadhihi shabakat, ko honɗum? Ko réseau social. Réseau social, mena réseaux sociaux. Ko waɗiraa ko fii ka enɗan jokke, ka fijee jale, ka woowondire, ka anndindire. Moƴƴinɗo Facebook on ko ɗum wi'unoo. Waɗɗo WhatsApp on ko ɗum wi'i. E so ndaari WhatsApp, ko haalaaji ɗiɗi anglais tummondiri ɗon. Ko what is up? What's up, ko honɗum wontiri dow? Ɗum no wi'ee ka hiwraangooji maɓɓe, ka fijindaaruuji maɓɓe, si goɗɗo no weltanii goɗɗo, wano wi'irta ni mbarin, ko honno wa'i? Mo hiwroɗaa no wonanoo Pular, mbarin, ko honno wa'i? Ey, ko honno wa'i? O anndi ko a weltaniiɗo mo, ko a yiɗanɗo mo moƴƴere, o jaabora e teddungal e giggol. Donc, sifa ɗi woni nder ton, wonaa ka hoynindire, naa ka yenne, hoynugol e yennugol nder gaa, ɗum ko maande majjere, e maande anngal anndugol ka bone mum waali. Jammitugol inɗe yimɓe ɓen ga, kaari wi'i, ko e hoore makko mi woni wi'ude, ɗum ko e anngal anndugol Islaam, ɗum wonaa usluubu radd non, wonaa usluubu radd, wonaa méthode waɗirɗum raddu non. Bal, si tawii neɗɗo waɗay goɗɗo raddu, ko honɗum tawaɗaa wi'eede? Awwalan, an yattasila bihi naasihan. Ko yo rutto e makko, mo faalaa waɗde raddu on, o laaɓana mo taw reedu hakkunde makko e makko. Ɓe yewta taw, ɓe weeɓintindira ton alluuje, haa ɓe tawa moodi ko nokkel kaari woopondirɗen, kono ka woopondirɗen ɗon ella alaa e muuɗum. Maa ka woopondirɗen ɗon haray de ella no woodi, a fawii mofte ɗen majjere, yewtee ɗon haa wi'aa jooni non sa ruttaaki. Laaɓanaa mofte ɗen reedu, anndinaa ɓe a faljinii ɓe, haray min mi de mi ɓannginay ko faljinɗaa ɓe kon. Ko ɗum wiyetee raddu. Ɗum ko ashartul awwal fi raddi. Kono yimɓe ɓen no yehi janngoyi defte haalaaji, no jibinaa tawi ko muynuɓe kalabanteyaagal kakkalaaɓe ɓii banndi. E faami? Ɓii yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ngurndan mum fof ko kolmbugol haqqillaaji yimɓe e jofinɗingol yimɓe ɗaytina ɓe. Tawa sa hewtii fayda ka kawte maɓɓe, maa ka ɓen wuuridaaɓe maɓɓe, a taway ko ɓe foron ka woɓɓe goo e yaasiiji ɗin. Kono non, yani ko ɓe kaŋŋe ka woɓɓe goo ka yaasiiji ka ɓe hewta ɗon, amma ka ɓe woni ɗon, ka ɓe wuuri ɗon, ka ɓe anndaa ɗon, taa ko ɓe foronji yimɓe. La i'tibara lahum lada nnas. Yimɓe ɓen alanaa ɓe considération. Donc, hara yimɓe ɓen buy ko e sifa ɗum muyni kakkalayaagal e kalabanteyaagal e bonki. Ko ɗum waɗi haray anndaa ko wiyetee dawaabit, janngaari dawaabit, janngaari shuruutu naqdi, e ko wiyetee kon shuruutul qabuli war radd, janngaari ɗum, janngaari, yani, defte, ko anndanɗaa hoore maa ko yewtay ɗum fii arrudud, ko yewta fii nuqud, ko yewta fii ko wi'etee kon, e ko way wano ɗin piiji ɗon, ɓay defte no wallifaa fii muuɗum. Ndaaree deftere a Cheikh Salman Al Awda, deftere labaande, o moyni nde Adabul Khilaf fil Islam. E ndaaron Imaamu Shatibi tigi no yewta fii ɗum, Al Ikhlasu wan Naqdu fi Din, e ko way wa muuɗum. Ɗum ko ko haanaa janngeede, ko ko haanaa anndeede e juuɗe joomiraaɓe gannde mu'um. Idan, ko ɗum waɗi miɗo reenoo, miɗo mefiyoo e ɗum jantagol innde goɗɗo e ko mi yewtata kon. Miɗo deesidi kadi ƴettangol disposition, anngal accugol e anngal jaɓugol, wonaa e am min, wonaa e goɗɗo goo, jammitugol e hoynugol e ko way wa muuɗum. Mo hoynii lan, mi fankay ɗon haa ɲande Alla hollindiri men, mi itta mone on hara ko bayni wa baynahu. Ta o hoynan, mi hoyna goɗɗo goo. Hakkunde am min e makko no gasa, si goɗɗo e amen maayi, attike maayi, wattinaama, ɗum tawti nde wiyetee fal hukmu indallah. Ɲaawoore amen wonoya ka Alla. Amma aduna ɗoo, si yiidaama, insha Allahu, ko ɗon ngorgu holletee. Wonaa haalawil, poromparawil e ko way wa muuɗum. Mi salminii on sanne sanne, mi yettii on, mi weltanike on. Yo Allahu tabaaraka wa taala ɓeydu barke e mooɗon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, naanen hari ɗe yewtude fii oo ɗoo almawlid. Wonde yimɓe ɓen no fecci e baŋŋe mas'ala on no gasa pecce tati. Ka meɗen gaa, no wonɗen nanirde non, ko haɓɓitiiɓe waɗay mawluud on isbaat, tabitay. Hino ɗoofira en haalaaji, hino mooɓindira kaɓɓi, no haɓɓindira fii tun, haa ko wi'etee ƴanɗe maɓɓe taƴunooɗe yo wontu kadi lummbirɗe. Ƴanɗe maɓɓe taƴunooɗe yo wontu kadi lummbirɗe. Ɗum kan hiɗen sutii ɗum, hiɗen nande ɗum, hiɗen yi'ude ɗum. E ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa ko munkiruuna tamaaman. Waɗuɓe inkaar, saliiɓe ɗum ko diina, yeddi ɗum, fenni ɗum, dartii kadi ɗum kadi, ɗum si tawii kono kamɓe ɓe faandori non e no ɓe faaliraa non, ɗum kan yi'ataake ka waɗata. Kono aballahu an yakuna kazalik. Alla no salii nde ɗum wonirta non. Goɗɗo a ɲaari meere hewti Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, kono o maayu, o faatii kanko Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, o acci meere no waɗeede. O accuno Alyahud, o acci Annasara, o acci Majus. Awa an kadi ko etiɗaa woo, faamu ko Alla yewtunoo Nelaaɗo kon sallallahu alaihi wasallama. Ma anta bi hadil umyi an dalalatihim. A wonaari fewnoowo ɓe bumɓe de, itta ɓe e majjereeji maɓɓe. Lasta alayhim bi musaytirin, a wonaari wurtaaɗo ɓe ɓe feewa. La tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. A fewnataa on mo faalaɗaa fewnude, Alla non hino fewna mo faalaa fewnude. Ɗum en jaɓay ɗum. Aksaruhum ko fasiquna. Moƴƴuɓe ɓen ko qalilun man hum. Fanɗii ɓen. Si en yaarii non, en heɓay suno ka ɓernde, si tawii ko moƴƴaa kon jokkaama, kono en waɗay doy, en wartotaako monee. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, groupe tammo on e baŋŋe oo ɗoo mawlid, ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ɓen alaa to, alaa to. Tamƴinii non oo lanndiiɗo ngal ɗoo lanndal no gasa, ɓay e nder yewtere makko nden, o wi'uno, "Min non mi jiɓike de. Ɓee ɗaa wi'i yo waɗe, ɓee ɗaa wi'i wota waɗe." Anndi oo ɗoo ko insaan laysa lahu mawqif. Oo ɗoo alaa position e baŋŋe mas'ala on, ko ɗum si o wembi. O goonginii ɓee to, o goonginii ɓee to, haqqil makko ki woni jooni fecciki pecce ɗiɗi, ko goonga makko. Si wa'anii non mo anndaa, Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Rutto ka faamuɓe ko selli kon, ɓay an a anndaa ka jogitoroɗaa hisaa. Si fitinaaji ɗin arii, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam maakuno fii nduu lancuru e yeddondire. E ko ko yimɓe wi'ata goɗɗum ko diina, woɓɓe innanaa diina. Nelaaɗo maakuno ɗum aray goy. Nde aaya Qur'aana on jippinoo, "Shara'a lakum mina ddiini ma wassa bihi Nuuhan." Haa ka aaya on joofoy ɗon, "An aqimu ddiina wala tatafarraqu fiihi." ka Suuratu Shuura, wota on sertu ka diina. Takko ɗon Annabiijo sallallahu alaihi wasallam maakani sahaaba ɓen, "Wa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kasiran." Kala wuuruɗo e mooɗon haa balɗe mun juuti, o yi'ay lurre e lancuru heewndu ka diina. Ɓay non lancuru e lurre ka diina ko tanaa, ko fitna, ko haɗaa ɗun. Al-wihda ko mamduha, wa tafarruqu ko mazmumun. Fottugol ngol jogondira, hiɗen anndi ɗun ko mantaa ɗun, coobaa ka Alla e Nelaaɗo e ka diina. Sertugol ngol lancoo, ɗun ko ŋiñaa ɗun, ko aybinaa ɗun, ko wikkaa ɗun ka diina. Alla faalaaka, Nelaaɗo faalaaka. Gooto jon haqqil kadi faaletaake ɗun. Jooni non ɓay ɗun ko tanaa, Nelaaɗo sallam maaki, "Alaykum bi sunnati." Si wa'ii non, dogee aron ka sunna an, wa sunnatu khulafa'ir rashidin, arton ka sunna sahaabaaɓe an lontinooɓe lan ɓen. Izan ɗi fitnaaji, fitna lancuru, fitna ko wi'etee hizbiyya ko fedde feddeyaagal, feddinagol. E o kadi ko ko yi'oton kandi zuhuru turuq al bid'iyya. Hatta wa ba'daha ko turuq kufriyya. Goɗɗi e majji wurin ko laawi keeferaakuuji, laawi ko ko yi'oton. Hakkunde laawi bidiyayankooji e laawi keeferaakuuji, ko yaltini hoore hannde. Fal kullu yadda'i al islam, fal kullu tadda'i al islam. Kullu firqatin tadda'i al islam. Kala laawol e fedde hannde no aaƴii islam, islam, islam. Wa fil islami hina, ka nder islaamu ga, fal kullun tadda'i sunna. Mo bee kadi no aaƴii ga ko sunna, ko sunna. Ka en nanaari deftere, ka en yi'aari deftere nde karamokoojo shi'aajo windi, o wi'i ko kamɓe woni yimɓe sunna ɓen. Tijaanu Samawi, o windi deftere, o wi'i, "Ash-shi'atu hum ahlu sunnati wal jama'a." Ma ash-shi'atu hum ahlu sunnati. Miɗo jogii nde ɗo. Wonde shi'a ɓe, ko ɓe woni yimɓe sunna ɓen e jamaa on. Hiɗen nanirde non kadi yimɓe arooɓe pellet, hiɓe anndi, hiɓe felliti ɗum. Wa billahi alayhim, si a sennii Alla e dow maɓɓe, hiɓe anndi laawi maɓɓe ɗin no mari innde. Bal ɓe wowlay haa ɓe inna menen sunnayankeeɓe, tijjaaniyankooɓe. Tayyib. Karamokooɓe sunna ɓen, hiɗen anndi ko yewti fii suufiyanko ko woniri ka men kon gaa. Si tawiino nun ko deeƴere e haqqil e faamu yaranoo e ɓernde laaɓunde, hiɗen anndi pellet en wi'ay ɗoo tijjaaniyankooɓe ɓen ka men gaa aqrabu ila sunna min jama'at wa ahzabi rawafida, hiɗen anndi ɗum kan, pelleti ɗum. Si tawii piiji goo arii ka lurre, wano masalan qadiyya, ko wi'etee kon qadiyya alwasila, fii attawassulu, maa arii fii alghuluwu, maa ko wi'etee annaqdu fii karamatil awliya, wano wi'irtee non woɓɓe yuwii teddule waliyaaɓe, maa e fii ɓantugol fii waliyaaɓe, taa no yeddondiri e muuɗum. Arii e baŋŋe ko wi'etee gollitirgol lasraari e ko wayi wa muuɗum, woɓɓe ni ɗum terte ko keeferaa, ko shirku, woɓɓe ni ko wallitorɗum, ko ma'una, ko aala, yani e ko wayi wa muuɗum. Hiɗen anndi haray ko sifa ɗii e wawɗi wano ɗii e yoga e ko wi'etee kon asma'ullahi wa sifatihi, yani fi sifat, laysat fil asma, wonaa ka inɗe de, ka sifaaji. Hiɗen anndi ko ɗoo piiji goo arata wano yadahu mabsutatani en, e ko wayi wa muuɗum haray e hadiseeje ko ari fi nuzulullahi ila sama'i dunya, e fi nisfil akhir min al-layli, e ko wayi wa muuɗum feccere jemma sakkitoro, Alla jippoto ma arano ka asama adnayankojo ɗoo, e ko wayi wa muuɗum. Hiɗen anndi koye sifa ɗii ɗoo wonaa e ɗi fow aretee wi'ee suufiya e sunna wonaa ɓe kafuɓe. Yani koye goɗɗi ɗin wonaa e ɗi fow e majji. Ala kullin, miɗo faalaa e wi'ude mo bee no aaƴaade sunna on, sunna on. Kono non hiɗen anndi sunna on, laawol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ngol, ko wi'etee sunna kon, ɗum kan waawataa foccaade e hoore bidaa. Waawataa maheede e hoore bidaa. Waawataa wonde tawa sincaaɗi ɗin ko saɗi ko tooli nder ton. Wonugol ala manhaji tawhid, e dow laawol tawhiidi ngol, hiɗen anndi pellet. Wano anndirɗen no, wano wi'irten no, wa anna sa'ata haqqun. Wano anndirɗen non darngal ko goonga. Pellet hiɗen anndi goɗɗo wontaa ko o saahir, ko o kaahin, ko o bile, ko o ndure. O gollitiray ɗen gannde bonɗe ɗon, o yiltee kadi o wi'ee ko julɗo. Tawi le Allah tabaaraka wa ta'ala riiwiino mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam dandininoke e makko. Anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Allah dandinike e shirkooɓe ɓen, Nelaaɗo makko on dandinike e maɓɓe, bi maanaa ɓe gaynidi. Jooni non goɗɗo waawataa wolde fii manhaju tawhid, tawa ɗun naa ella ka makko. O waawataa wolde fii manhaju sunna, hara bidi'a naa ella ka makko, o yiltoo kadi o wi'a ko sunnayankeejo, fa ajaban. Wonaa non wowluɗo ɗun on ŋalɗini en, ko jaɓanɗo mo ɗun on ŋalɗini. Albaatilu, meere, wonaa wowluɗo meere on ŋalɗini, ko jaɓanɗo wowluɗo meere on ŋalɗini. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo musiɗɗo meɗen lanndike fii oo ɗoo mawlid, waɗangol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam mawlid, waɗana mo oo ɗoo feeto ko wi'etee anniversaire kon. Ka yewtere an aranere to, mi addii lannde ɗen, yarli hino ka Qur'aan, ka yamiraa fii waɗugol. Ɗimmal ngal, yarliino ka sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, kon ko yamiraa nassu sarih, ko juuleten kon ɗun no laaɓani en pos e Qur'aana e sunna, ko hooreten kon no laaɓi pos, alaa hay ka goɗɗo moƴƴinana ɗun firo. Ko hooreten suumayee kon wa kazaalika, ko hajjoyten kon wa kazaalika, ko itteten jakka kon wa kazaalika, muudo wa kazaalika, jokkere enɗan, ɗoftagol neene e baaba wa kazaalika. Si tawii non mawlid kadi wi'aama ko diina, tawi ko hadiise goo wonaa ƴettoyeede, moƴƴinanee firo, fii yo o dallinore. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hoorii tenerre nden. O lanndaama, o maaki ko e nden o jibinaa. Haray ɗun ɗon tindinii wonde yo mawlid waɗe? En wi'ay kii ɗoo haqqil goongiki, ɗun ɗoo ko haqqil junnitiiki. Si naa ɗun ko fii korka wonaa wooleede ɗon, wonaa fii mooɓagol ñaama ñi'e, hirsa, yara kafe ka juulirde, jannga Qur'aana, janngin mo anndanɗaa hoore maa, ko janngin mo shar'inaaka, janngin lunndiiɗo sawaaba. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi arta e mooɗon. Mi lannditii kadi ka yimɓe Shi'a e Raafidankooɓe ɓen, yo ɓe addan en ka defte Shi'a mawɗe, maa ka tosooke, ka gooto e ɓeynguure Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam, geɗalɓe maa taaniraaɓe maa rewɓe, hara ko ɓen ɓe ɓe teddini, naa ɓe ɓe hoyni ɓen, naa ɓe ɓe jaasini ɓen, ɓen ɓe ɓe teddini, ɓe mawnini fii muuɗun, haa ɓe inni ɓe a'immatul isna ashariya, almaamiiɓe maɓɓe 12. Ɓe waani ɓe waanaare ko wi'etee waanaare isma, wonde ɓee ko reenaaɓe e bone, ɓee faljataa, ko hawrirooɓe wano Nelaaɗo hawriraynoo non, yo ɓe addanii en damal hadiise maɓɓe moƴƴinaaɗo Ghummi, maa Kuufi, maa Najafi, maa Mawsili, kala ka hadiise on iwri, yo ɓe addu mo, wonde goɗɗo e ɓee ɗoo waɗanii Nelaaɗo mawlid. Si tawii ɗun alaa ton, en ɗaɓɓitii ka defte fiqha gaa kadi. Hiɗen ɓuri anndude janngaaɗe ka meɗen gaa Lakhdariyu, Asmawiya, Muqaddima, Siraju Salik, Misbahu Salik, haa Lawwal, haa dow ton, hay si goɗɗe goo no lombii ton ɗe mi diwi, kono ɗee ɗoo kan ko anndaaɗe ko kutubu stratégiya ka meɗen, anndaaɗe ko ɗe stratégie fii janngugol fiqhul islami on ala mazhabil imami Malikin ka meɗen. Jooni yo ɓe addan en e ɗee ɗoo damal ka ɗun udditaa. So tawii aliraa non, haray yo ɓe addan en ka defte mawɓe meɗen wallifaaɗe Fuuta Jaloo. Haa hewti ka qarnu sakkitoro gaa, ka maamiraaɓe meɗen, gila ɗon haa e maamiraaɓe maamiraaɓe meɗen, Islaamu ɓooyi ka meɗen, yo ɓe addanii en defte wallifaaɗe ɗen, ɓay hari no wallifeede Fuuta Jaloo, hay si ko ka defte sakkitiiɓe ngaa ka maamiraaɓe meɗen, ko wiyetee qarnu Ceerno Aliyu Ɓuuɓa Ndiyan en, e ɓawɓe wano ɓen ɗon, ka ɓee ɗoo wallifanii en fii mawlid. Wi'ɗen si en iwii ɗon. Oo ɗoo audio men ko honɗun marɗen ko yewten ɗoo, ko lasli ka mawlid on iwi ɗon, ko honto iwi? Kono en attoray lanndal gootal. Ko ɗooli men Fuuta Jaloo. Bii Islaamu naati Fuuta Jaloo. Bii Fulɓe fuɗɗii hoorude. Bii Fulɓe fuɗɗii juulude. Bii Fulɓe fuɗɗii hajjude. En yeetaama wonde woɓɓe wurin seppii hajjoyii. En alaa naatude e ɗun kadi corkiten. Wi'en en jaɓi, ɓe seppii, ɓe hajjoyii. Sadakaaji ɓe itti, juulirdaaje darnaama. 1725. Talansan yahaama jihaad. Fuuta Jaloo artii didii juulirdaaje ɗiɗi, Kankalabe e Piili Miili, 1725. Teddugal Tijjaaniyankooɓe ɓen, wi'ooɓe Tijjaaniya ko tariiqu aabaa'inaa wa salafinaa, ko laawol baabiraaɓe men e attiiɓe meɗen, ko fenaande. Lam takuni tijjaniya tariqan li abaina. Ɗum wonaali laawol maɓɓe. Tijjaniya na laawol groupe Ceerno Samba Mombeya en non, Ceerno Saadu mo Dalen en, Ceerno Samba Ɓuriya en. Wonaa laawol maɓɓe nun. Wonaa laawol miññiraaɓe maɓɓe nun, Ceerno Isaaqa Doŋol en, Ceerno Mahmuudu en, e Ceerno Mahmuudu, e ɓena Ceerno Mahmuudu wallina bindol, kanka Labe. Ɗum kadi wonaa laawol kadi almaamiiɓe sincunooɓe koɗooli raɗii sanamuuji e nder Fuuta Jaloo. Few. Bi dalili taarikh. Rewren taariikha on. Ɓay ko ɗoo jeyaɗen, hiɗen anndi ɗoo, ko bee annden ɗoo, ɓay bee ɗaɓɓiten fii ɗoo. Ahmed Tijjaan, sincuɗo tariiqa Tijjaaniya on, ko o jibinaa ko en 1735. Duuɓol 1735. Duuɓol 1735. O jibinaa Aynu Maal. Jibineede makko, mawɓe men wallifike defte. Jibineede makko, juulirdaaje darnaama Fuuta Jaloo. Ko honno woniri? O jibinaaka, juulirdaaje darnaama, defte wallifaama, Qur'aana janngaama, Alla rewaama ka men, jihaadiiji waɗii ka men. Ko honno ado jibineede laawol makko wontiri laawi ɓen mawɓe ɗon? Hay si tawii philosophie on waɗɗo tugge ture, philosophie waawataa pallitaade ɗoo addana en résultat ɗum few. Ɗon faalaa non, falsafa on o waɗay mo tugge ture. Kono alaa ka yaltiron ɗon. 1725 no hecciri 1735 duuɓi 10. 1725, duuɓol 1725, Fuuta Jaloo waɗi jihaadu Talansan. Juulirde darnaama Kankala ɓe, nde a darnaama Piili Miili. Ko attii ɗum fow juulirdaaje darnaama Timbo. Timbo, nde heyɗintinaande ɗoo, ko nde adaa darneede ko 1682. Duuɓol 1682 jibineede Annabi Iisaa, calendrier porto wonɗen calculirde. Fii no yaawira. Fii no yaawira. 1682. Pellel Moodiyaaɓe e leydi Pita, 1612, juulirde darnaama ɗon. Misiide Keebu. Juulirde darnaama e leydi Telimile, dans les 1700. Mi yejjitii ko fawi ɗon kon. Ceerno Ahmad Tijjaan tawi jibinaaka. Ko honno laawol makko woniri laawol mawɓe men aranɓe? Fenaande. Fenaande non. Ɗum ko fenaande. Idan, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mawlid. Mi lannditoo lanndal ka mi wonno ɗon. Ko honno juuliraa ka meɗen Fuuta Jaloo bii diina ari ka meɗen Fuuta? Juulirdaaje darnaa bii diina ari Fuuta? Duɗe udditaa e nder Fuuta Jaloo bii arannde argol Islaamu Fuuta Jaloo? Jihaadeeji waɗaa Fuuta Jaloo bii mawɓe men aranɓe anndi ko wi'etee Qur'aana, anndi Sunna, anndi Islaam, anndi fadaa'ilul jihaad. Ɓe watti gazwaaji Talansan, Berekoro, pellel Moodiyaaɓe, e ko waywa muuɗum, e ko wi'etee honno de, e honno de Turban, hare nden Turban, e nde hare wi'eteende Petel Jiga, Bootoore, Berekoro, e ɗii hareeji ɗi annduɗen ɗoo, haa hewti e honno de e leydi Kindiyaa ndin ɗoo, haa hare nden Gomba, haa ka wi'etee Gomba ɗoo, ɗii ɗoo hareeji fow en janngii fii majji, ko Qur'aana ɓe dallinori waɗi ɗi. Ko honno tawiri e rewirgol Alla waɗangol Nelaaɗo anniversaire ko diina, mawlid ko diina, tawi Fuuta Jaloo waɗiino ɗii ɗi mi lintani en ɗoo fow, wa fewndo ɗi waɗaa hari enen en jibinaaka. Tawa mawlid waɗangol Nelaaɗo anniversaire jibineede maɓɓe nden ko fewndo meɗen ɗoo ɗum feeñata, ko fewndo men ɗoo ɗum anndetee. Ko honno ɗum woniri, Ceerno? En faala wi'ude mawɓe men aranɓe janngaa, en faala wi'ude hari ɓen anndaa, en faala wi'ude hari ɓen ko janfotooɓe ka gannde, en faala wi'ude ɓen ko ƴettooɓe yoga e yamirooje Alla e fiyaake diina ɓe acca yoga. Ɗum fow si en wowlii ɗum, en heɓay bakkaatu, taariika on kadi kondanay en, sabu en fenii e dow moƴƴuɓe aranɓe. Bal ko yimɓe laaɓuɓe, moƴƴuɓe, anndunooɓe, laaɓani mofte ɗe reedu, ɓangini kala ko ɓe anndi kon e diina wonnooɓe mawɓe men aranɓe. Ɓe gollaano ɗum, ko honno ɗum woniri diina? Ko ɗee balɗe ɗoo mawlid fuɗɗaa waɗeede Fuuta Jaloo. Ka réseau social ɗoo mi non wowlande, Kala waawuɗo addande lan hoɗo e nder Fuuta Jaloo, ka tawi mawluud heɓii duuɓi 40, bi fuɗɗaa waɗeede. Miɗo wakkili oto hun an kun mi jogii ɗoo, maa otowil an, ɓay ko neemanii en dullanaari Alla. Miɗo wakkili ƴettude oto an ɗoo mi karbira. Mi yaha haa e ngon hoɗo mi lannditoo mawɓe aranɓe ɓen. Si tawii ko goonga ko o kaaluɗo kaali ɗoo goonga, musiɓɓe meɗen Senegaal, fenaande nanndinaande e goonga. Tawi ɗun ko goonga, en ruttoto kadi arten ɗoo kadi fennitoɗen. Goonginen ɗun. Alaa, haasha lillah. Alaa. Bal mawliid on bi fuɗɗaa waɗeede Fuuta Jaloo, waɗaari duuɓi 25. Waɗaari ɗun taw. Tawata jihaadiiji ɗin waɗiino. Ceerno Samba Mombe Yaabi faati ko duuɓi 260 e goɗɗun. Ceerno Saadu Mo Dalen ko waɗin kadi. Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyan en tun, hiɗen gelii 100 e goɗɗun on ɓannitori. Ceerno Samba Ɓuri Ayno attii ɓe fow, attii Ceerno Samba Mombe en, accii Ceerno Saadu Mo Dalen. Ceerno Saadu Mo Dalen e Ceerno Samba Mombeya, woɓɓe wi'i ko duuɓi 18 woni hakkunde maɓɓe duuɓol. Ceerno Saadu woni jano on, mawɗo on. Ceerno Abdul Quddus e Ceerno Ibrahima Ndaama ko aaden e ben gooto muuɗum, aaden e koto muuɗum. Ɓe kadi fow ko takko ɗon. Teemeɗɗe waɗii e duuɓi waliyaaɓe, ceernooɓe meɗen annduɓe Fuuta Jaloo, tawi ɓe waɗaari mawlid, ɓe yewtaari en fii muuɗum, ɓe wallifaaki fii muuɗum. Taa mawlid bi naati Fuuta Jaloo, bi Islaamu naati 200 maa 300 maa 400 goɗɗum duuɓol ngol, tawa yonaari 25 ans, duuɓi 25, bi ɗum anndaa ko diina ka meɗen. Musiɓɓe julɓe, en haanaa wattande haqqille nde toɓɓere, si en haqqilii nde, haqqil men kin hisay. Mi iwta ngon senngo ɗon. Ko winndii kon, ko selli kon, e wowluɓe fii ka ɓookiroyi mawluudu ɗon. Ɓay ɗen anndi Lagine kan, ko ɓooki mawluudu, ko e juuɗe nanngooɓe liƴƴi. Yunngooɓe nannga liƴƴi. Ka péninsule Conakry ɗoo, ɓen yiiraa ɗum. Wonde ɓe nanngirii nin liƴƴi haa e leydi Senegaal ndin, ɓe tawi yimɓe no waɗa mawlid, hino ƴakka teewu, hino ñaama, hino weltoo. Naada worɓe e rewɓe e juuliddaaje, waala luukude ƴakka teewu ñaama. Kamɓe kadi ɓe ardi e ɗum ka meɗen Lagine gaa, ɓe inni ɗum honno? Annabi Soto. Annabi Soto, ɗum ko ɓe musiɓɓe meɗen Baaga e Soosooɓe. Baaga e Sooso, ko non mawlid naatiri ɗoo. Kamɓe kadi ɓe waɗi ɗum, ɓe yungi liƴƴi, heɓi buy, buuɗi heɓi, ɓe defi, ɓe ñaami. Surtout musiɓɓe men Soosooɓe, hiɗen anndi ambiance on ka banngal nafagol, alhamdulillah. Hiɗen anndi ɗum. Alhamdulillah. Donc, ko non ɗum ariri ka meɗen Lagine ɗoo, ko non non laƴiri, yaariri doy doy, haa yimɓe darii, seytaane cuɗini ɓe hannde, ɓe immi ɓe darii, ɓe tambitii ɗum, ɓe ronndii ɗum, ɓe naadoyi e koɗooli men ngoo Fuuta Jaloo. Sabu no woodi e koɗooli Fuuta Jaloo, alaa e hoɗo meɗen Fuuta Jaloo ngo anndaa fii Laylatul Qadri. Alaa hoɗo e meɗen ka meɗen Fuuta Jaloo ngo anndaa fii iidi donkin e suumayee. Alaa hoɗo ka meɗen ngo anndaa fii darorɗe e mayɗe suumayee. Alaa hoɗo ka meɗen ngo anndaa fii manngural ñalaande juma ka meɗen. Wallahi. Kono haa jooni no woodi koɗooli ka meɗen Fuuta Jaloo ɗi anndaa fii mawlid. Ɗi anndaa few, waɗaari taw ton, woɓɓe wurin nanaari fii ɗum no woolee. Ɗum hiɗen anndi ɗum. Men yewtii fii mawlid e nder Fuuta Jaloo, leydi Ngese Wulaa e nder Koyin, Tugee. Men yewti, men naadori ka yewtere, ɓay gasii mawɓe goo maaki on yewtii men ɗoo fii huunde nde men anndaa few. Men anndiraa mawɓe amen, menen men anndaa ɗum. Enee ɗum no waɗeede, men fanki wota fii wota men tinndin ɓe waɗugol. Men inni men wowlu tun, men wowlor fii muɗum. Donc no woodi koɗooli meɗen e nder Fuuta Jaloo ɗi anndaa ɗum. Hiɗen anndi ɗum. Jooni non ko honto iwi kañum tigi mawlid? So tawiino mawlid ko iwri ko e juuɗe karamokooɓe, hay si tawii ko karamokooɓe laawi majjereeji, haray no wi'ee lanndeeɓe dalil. Hara wano Cheikh Ahmad Tijjaan, Za'imu Tariqa on, winnduno ka Jawahirul Ma'ani. Cheikh Umar Al Fuuti, hara o winnduno ka rimaahu makko, maa en yi'iino e defte goo, suufiyankooɓe, karamokooɓe, wano Abdul Qadir Zeylani, e wawɓe wano ɓen no windi e defte mu'un fii mawlid, ɓe wi'ayno landee ɓe daliilu. Maa hara en wi'ii en naniino goɗɗo e yimɓe sunna no daroo wi'a, rewiren Alla ɗun. En wi'ayno addu daliilu. Kono ko homɓe ɗun yiiraa? Ko lamɓe. عرف الاحتفال بمولد المصطفى صلى الله عليه وسلم بيد الملوك. Ko e juuɗe lamɓe ɗun adaa anndeede. Malik mi anndaa si ko Muzaffar, est-ce que Mizfar, est-ce que Muzfar, est-ce que Mazfar o wi'etee? Lanɗo laaminooɗo Yaman, mi yi'u innde nden ka Masaaki. Ɓay naa men siɓɓe. Naa men siɓɓe sako mi annda ɲande o fembanoo ko ɗun o wi'etee. Ɗoo mi masiri ko mi hawri e mun woo. Ɓay masal innde kan, hiɗen anndi alhaali mun on ka joomiraaɓe fannu imla, ka rédaction. Oo lanɗo ɗoo adii waɗde ko wi'etee ko mawlid e leydi Yaman. Ɓay o fokkintinii mawlid on, o hollitii karamokooɓe ɓen ɓe ɗuurii, ɓe ɗurnii mo. Ulamaa'ul Azhar, ɓe ɗurnii mo. Ulamaa'u Sham, ɓe ɗurnii mo. Ulamaa'ul Khalij, ɓe ɗurnii mo. Ulamaa'u San'a, Yaman, ɓe ɗurnii mo. O kambi. O wi'i, "Onon Misra, mi waawanaa on goɗɗun. Onon Sham to, mi waawanaa on goɗɗun. Onon Hijaz, mi waawanaa on goɗɗun. Kono onon Yaman, mo jaɓaari, mi kasay mo, mi yaltina mo e ndii leydi." Hulunooɓe mayde ɓen tawti mo. Suusunooɓe ɓen wakkilii tampere nden. O finansi jawle fii muuɗun. O wi'i ɓen karamokooɓe, "Yeetanee lan yimɓe ɓen, si ɓe waɗataa ɗun, yo ɓe terto." Ɗon anndi ko kan haala wonaa wowle ɗon. Lagine ɗoo, Ligue Islamique on ko ɗun wowlata. Ɓe na sa watta mawlid, terto aybingol. Min, miɗo gollidude e Ligue on. Miɗo ka Shabab Rabita. Miɗo huuwondiri, miɗo ka Ligue communale du Brika. Ko mi conseiller, secrétaire mawɗo on, Alhaji Aboubacar Konté. Laamiiɗo préfecture du Brika on fof, ana Abdallah, min Abdullahi Ba. Tayyib, meɗen ton ka activité ji. Kono ɓe wowlanay men ko laaɓi fof. Puy, onon waɗooɓe inkaar ɓen fof, on faalaaka ɗun terto taw ŋaybi yandi. Lamɓe ɓen, chef de quartier ɓe, maire ɓe ɓen, ko honɗun wi'ata en? Ɓen na ɗun no votana budget ka fonction publique ko ɲaamee e nden jemmaare. E paapalaaji bimbi nden ɲande no déclara férié e leydi ndin. Seedee ka ka laamu iwri. No déclarana férié, golle alaa bimbi nden ɲande. Awa haray si on waɗataa wota on aybin, sabu ndin jawdi yaltinaandi ɗon ko bee ndi ɲaamee. Hiɗen anndi non ɓaleejo e reedu mun e ɲaamee on. Idan ko ko wonaa sonkireede fop, ko fii tun yo terte ɲaamee. Si en wi'i jooni awa mawluudu ko bida, kono waɗooɓe yo waɗu, ɓe waɗataa yo accu, on nantaa hiɗen pooɗondira goy. E alhamdulillah, en faamondirii non jooni. Alhamdulillah. Bal ko aybingol ngol wi'a yo acce, takka ɗon hulee Alla tertoɗon bida, ittaqullaha, hulee Alla tertoɗon bida. Wahzaru min muhdasatil umur. Ko ɗoo woni caɗeele ɗen, ko ɗoo satten ɗen iwri. Haray siɓɓe an tedduɓe barkinaaɓe, oo ɗoo lanɗo adaaɗo yiireede oo ɗoo mawlid, ko honɗun o wi'i? O wi'i yo Nelaaɗo waɗane mawlid. O wi'i fii hen ɗun, awha sheytaanu ilayhi. Seytaane no bugaade miijo mun ngon e makko. Hey, waɗan annabaajo maa on mawlid. Wota annasaarankooɓe ɓen ɓure yiɗude annabi muuɗum. Chrétienɓe ɓen no mawnini fii Iisaa, no waɗani mo ɲalaande jibineede nden anniversaire. Aduna on fow no mawnini nden no feetude nden. Annabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kanko woni afdalu man khuliqa, kanko woni sayyidul anbiya'i wal mursalin. Kanko woni imaamul mursalin, kanko woni a'zamu ulil azmi. Naam, ɗun fow ko goonga. Nelaaɓe e annabaaɓe fow, kanko woni patron mun. Ulul azmi en jowo ɓurnaaɓe e tageefo ngon ɓen fow, ɓurnaa denndaangal nelaaɓe e annabaaɓe, himo ɓuri ɓe fow. Iisaa ko senngo ley makko woniri ka banngal ɓural. Seytaane inni mo, "Izan, wota ɓe mawnin fii Iisaa wontirɗo ley on, an wallinaa fii wontirɗo dow on. Mawnin fii oo ɗoo kadi." Lanɗo on ƴetti ɗun waɗi hujja. Wonaa dalil de, sabu dalil ko bee iwa ka bindi selluɗi, bal ihtajja bi dhalik, wa lam yastadil. Ihtajja wa lam yastadil. O hujjinori ɗun, o dallinoraari, o dallinaaki. O mooɓi, o fuɗɗi. Kono non naatiri haqqillaaji yimɓe, wallahi, e ɗun ɗoo de ko goonga. Si fii Annabi Iisaa mawninaama 24 et 25 décembre, haray afdalul bariyya o Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa afdalu min, huwa awla minhu, huwa awla min al-Masihi, huwa awla bi dhalika. Kanko ɓuri handude e ɗun. Ɓe yaari ɗon. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, an nanɗo nde yewtere ɗoo, si tawi ko aroyta yeeso ɗoo kon a faamaali, an tigi a wi'ay Ustaaz Abdallah Mombeya tigi jaka holli ko goonga. Mawlidi o waɗe. Sabu si ko ɗoo haaɗa, en wi'ay hiinde, ta ɓe mawnin fii Iisaa, enen ronken mawninde fii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jooni non laɓɓinen o subha ɗoo. Laɓɓinen o jilɓayee ɗoo. Wota ɗun wontan en tuundi ka miijooji meɗen. Tan junju ojji e kosan. Ojji no weli, kono ko e hoore maafe maa futi. Wonaa ka kosan. Musiɓɓe an tedduɓe, ɗun naa dalil. Seedee naa dalil. Mi addanay on toɓɓe tati, ko ɗon mi darnata yewtere nden, mi heɗitoo on. Seedee naa dalil. Annabi Iisaa mo ɗun kopiyoyaa e anniversaire mun on, sellaa ka Bible, sellaa ka defte annasaarankooɓe ɓen, wonde Annabi Iisaa ko le 24 maa le 25. Bi maanaa ɲande 24 maa ɲande 25 décembre o jibinaa. Ɗun ko fenaande, ko tappale. Tappale! No gasa non, haray e goɗɗi goo ka diina gaa, min wo o non wo felliten miɗo lo'i. Kono non fii Bible, fii Bible, fii Bible on, fii christianisme on, ɗun ɗon kan, ko mi diplôméjo e muɗum. Ko spécialité an kadi, parce que mi janngi ɗum, mi janngi christianisme on, mi muutike e muɗum kadi, mi heɓi diplôme toowuɗo kadi e banngal christianisme, naa fii ko fewndo payngeliyaagal. Mi heɓi alluwal e muɗum. Mi heɓi seeditaneede ton. Mi heɓi maîtrise. Bal mi jonnanooma grade mention wonugol ko wi'etee kon al akhu fil kanisa. Al akhu fil kanisa ko wonete le frère dans l'église. Après le frère, c'est le père et le pasteur et le révérend et le prêtre. Ɗon haray on tigi sutike ka almamaaku e ka muftiyaagal. Yahugol haa jooni wi'e on tigi ko sahaabaajo Iisaa. Ton aden fokkituno. Si Allah tabaaraka wa taala moƴƴii an, mi yiltii. Ɓay mi yiltike, mi accitii janngugol ɗen penaale, mi jogitike janngugol Islaamu on, mi haaɗaari ɗon. Mi watti janngude ko wi'etee kon fannul muqaaran. Mi janngii ɗun e juuɗe Aarabuɓe. Cheikh Rida, jeyanooɗo ka Bi'sa Misriya, o jannii ɗun aaden ɗoo. Hiɗon ngeli ɗun. Cheikh Ishaq Yaqub, arnooɗo ɗoo, adiiɗo wonde mumassil Haramayn, Muassasatul Haramayn al Khayriya Lagine ɗoo, ko ceerno an e muɗum, mi moltotono mi yaha ka makko mawɗo on kadi ko maîtriseuɗo ko wi'etee fannul masihiyya kon. Yani on no de ko wi'etee kon aqidatul masihiyya. Mi janngii ɗun e juuɗe makko. Mi janngii ɗun e juuɗe karamokooɓe diina kadi, waɗugol taqaarun. Donc, wi'etee kon religion comparée, comparative religious science, comparative religious science. Ɗun no wi'ee CLS, Comparative Religious Science. RLC, miɗo joganii ɗun kadi kaydiiji. Donc, haray ɗun ɗoo ko mi woni wi'ude kon e baŋŋe Bible nden, Injiilaare nden maa Anaajiiluuje ɗen. Ka Injiilaaje, deftere aranere nden, ka Ahdul Qadim, ko Genèse. Genèse. Nde wi'etee Genesis, the first book of the Old Testament, le premier livre. Haa meemoyi Habakuk maa Nehemiah, ɗon ko defte 30. Aron ka Nouveau Testament, Évangile on, New Testament, no innede Gospels, ɗon ko ɗe jeego. Jowiije ɓeya ɗen, e nde Paul, qiddiisu maɓɓe on windi, nde wi'etee les Proverbes. Ko ɗe jeego, 30 kiɗɗe, yani jeego kese, ɓe inna 36, ko ɗun wi'etee The Holy Bible. Al Injilul Muqaddas. le Saint Bible. Ɗee ɗoo defte, denndaangal majje, mi janngirii ɗerol ɗerol, mi janngirii suurawol suurawol, mi jannaa hoore an, mi waɗaa kadi mutaala'a, mi janngu e juuɗe joom mum en, mi ari mi janngi e juuɗe jogiiɓe annduɓe ɗi ɗii kala kadi. Wallaahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, nulle part, alaa hay nokku, winndaaki hay nokku e deftere ka Injiilaaje, wonde Annabi Iisaa ko jibinaa ko ñande 24 décembre, maa ñande 25 décembre. Ayyatu falsafatin khabisatin haadihi? Falsafa ñidduɗo hombo nii? Aaden gooto mo neene gooto, neene makko ko gooto, ko aaden gooto, jibinoowo on ko gooto. Ko honno o jibinoowo gooto jibiniri aaden gooto e nder ñalɗi ɗiɗi? O jibinaa le 24 ka pays anglophone, o jibinaa le 20, yani le 24 ka pays francophone, o jibinaa ka anglophone le 25. Maanaa, ka francophone o jibinaa ñande 24 décembre, o jibinaa ka anglophone ñande 25 décembre. Wi'en, o jibinaa London, o jibinaa Paris le 24, o jibinoyaa London. Aaden gooto on, jibinoowo on ko gooto, ko Mariyam, alayhima salatu wassalam. O jibinoyi boobo on Angleterre le 25. Haqqil honki waawi jaɓde ɗin, hay si ko junnitaaki. Haqqil honki. Donc, ko anndi ton majjere no e nder muuɗum, chrétien ɓe ɓen tigi ɓe winndi deftere no woodi wi'eteende The Historical Church. The Historical Church ko savant ɓe maɓɓe 30. 22 ɓuri daraade fii wallifagol nde, hedditiiɓe ɓen non jeetato ɓe wallitii fii waɗugol tahqiq e waɗugol ta'yid, semmbina wallifii nden deftere Historical Church. Hiɓe winndi nder ton, La vraie naissance, The Real Birth, Al Mawlid Al Haqiqi, wonde jibineede, wi'eede Annabi Iisaa jibinaama e décembre ñande 24 maa 25, ɗum kan hiɗen anndi ko ko damba e Annabi Iisaa. Kamɓe tigi wi'iri nin. Julɗo alaa e maɓɓe kadi, alyahuudankeejo alaa e maɓɓe, ko ɓe chrétien ɓe, masihiyankooɓe. Ɓe wi'i wonde ɗum no anndaa ko ko damba e Iisaa. Hiɗen anndi Paul ko finansaaɗo, Shaul Al Qiddis, kanko finansaa fii bonnugol Bible on, ko finansunoo mo ko roi Mitra, laaminooɗo Byzantine on. On ɗon kadi hari no ley koyɗe wi'eteeɗo le roi Sergio, laaminooɗo Rome on, ɗum ko Italie, cathédrale on. Ɓaawo Bible Annabi Iisaa on, Injiilaare nde o accunoo nden, ka konnguɗi makko selluɗi ɗin won ɗon, nde waylaama, nde bonnaama, heddike jooni ko Matthieu e Luc e Jean e Actes e Paul e Simon. Ko ɓee ɗoo wowli kon jooni, tawi ko ɗum ɗoo heddii e nder Bible. E Théophile, wi'eteeɗo Théophilos kon, tawi ko ko ɓee ɗoo heddii wowli kon, ɓe itti ko Iisaa kon, ɓee ɗoo watti ko mun kon, ko ɗum ɗoo heddii e nder Bible. Alyahuuda ɓen noddituno ɓee ɗoo wallitiiɓe fii yo Bible on bonne, ɓe inni meɗen faalaa on yoɓude. Ɓe yoɓi mo bee maɓɓe birkiire, ko fotta e birkiire kaŋŋe, mi anndaa poids mayre. Kono ɓe wi'i a block of gold. A block of gold. Ko birkiije kaŋŋe mo bee maɓɓe yoɓanoo. Ɓe yilti ɓe inni men ɓeydana on honɗum? Paul adii wi'ude, wo min on, haray neɗɗo gooto no dartii lan no jogii Linjiilaare sellunde nden, sago an on nanngay mo waron mo, mehen fii nden. Ɓe inni ko hombo? O wi'i Barnaba. Ɗum ko Barnabe ɓe innata mo Barnaba. Ɓe ɗaɓɓiti Barnaba. Barnaba ƴetti Bible on, o yaade e makko Dimashka, ɗum ko Injiilaare Iisaa nden. O bugii nde ka nder ñiwre suudu ka Alla rewetee ɗon Dimashka, ɓe na ɗon synagogue. Ko ɗum waɗi Paul yawno ɗaɓɓitoygol ɗum, o woni ɗon, o waɗno kanko Paul duuɓi 10 Dimashka, faale hettugol nden Bible ɗo ronki nde yiide. Ɓaawo Islaamu ari, diina naadaama ɗon, e khalifa Islaamu on yahi darnitii nden juulirde ɗo, waɗi nde forme Islam, nden Biiburre ɓe yi'uno nde ka ñiwre ton, hinde innee Injil Barnaba. The Gospel according to Barnabas, l'Évangile de Barnabe. Nde addaa, nde maraa ka maktaba Usmaan bun Affan, ɗum ko Istanbul, Turquie. Hinde woodaa. Hinde woodaa Injil Barnaba. Ɓe nangi Barnaba, ɓe hibbi acide ka gite makko, ɓe bonni ɗe, ɓe wari mo. Ɓay o jonnaali ɓe deftere Alla nden, fii yo ɓe bonnu ko Annabi Iisaa maakunoo kon. Ko ɗum ɓe haɓirnoo mo. Alla fusi gite maɓɓe fow, kamɓe wannooɓe ɗum ɓen, ɓe yilmi. O bonni gite Paul. Oya lanɗo Byzantine wi'eteeɗo Mitra on, on kadi ɓe inni, "Ko honɗum min ɓeydanay ma?" O wi'i, "Min waɗanee lan ñalaande jibineede an anniversaire." Ɓe inni, "Hitaande honde jibinaɗaa?" O wi'i, "Mi anndaa." Ɓe inni, "Ñalaande nden?" O wi'i, "Ñalaande nden ko le 24 décembre, 24 décembre." Ɓe wi'i, "Men maandi ni." Ɓe wi'i, "An kadi roi Sergio?" O wi'i, "E min yo jaako men ngore. Min kadi ko le 25 décembre mi jibinaa." Ɓe inni, "A gasi jooni en senday 24 on. Leyɗe francophone ɗen fow e portugais fow yo ƴettu 24. Leyɗe anglophone e espagnol ɗen fow, ɗen ɗon ƴetta le 25 décembre." Ko ɗum waɗi jibineede Annabi Iisaa ko feetetee ka leyɗe francophone ko le 24 décembre. 24, ñande 25 on wona férié. Ka leyɗe anglophone fow, Sierra Leone en, Gambie en, Nigeria, Ghana e ko way wa muuɗum, kamɓe ko le 25 décembre, ñande 25 décembre, wona le 26, 26 on férié, nden ñande golle yeytaake. Si tawi on faami nde yewtere ɗo, musiɓɓe julɓe, jogitee ɗon, ƴakkiron ŋatirɗe ɗen, mi ara e mooɗon. Hara fuutaaki on de. Si mi arti e mooɗon, mi ɓanginana on non wonde o lanɗo Malik Muzaffar, ko ɗo o kopiyoyi. Si tawi a kopiyoyi diina Islaamu kan, e diina gokka goo, haray ɗum selli ko Islaamu? Laa, sabu hiɗen rentina kopiyugol ɓe, bal kamɓe ɓe yamiraa jokkugol en. Ɗon ko dalil goo. Dalil ɗimmo on kadi, e muuɗum kadi ka o kopiyoyi ɗon ko faux, sellaa kadi. Wi'aama ko jibineede Iisaa, kono ko fii no mooɓee, wonaa fii no selli ko Iisaa. Si tawii non carte d'identité maa on wonii faux-jo, a waɗii mo photocopie, fii yaa sikku o sellay, no photocopie ɗuuɗiri woo ko yalti e faux, ko non kopiiji ɗi woniri faux. Awa mawlid, ko ɗoo yahaa kopiyaa, ko e faux kopiyaa, ko ɗum waɗi ko neeɓi yahude, ko neeɓi lahude, ko faux, ko bid'a ka diina. Donc, daragol ɗo wi'a ɓe yiɗaa Nelaaɗo, ko ɓe woni wi'ude o tawa mawlid waɗe. Nelaaɗo ko yiɗirtee ko maaro e sayre. Musiɓɓe julɓe, wattanen haqqil. Nelaaɗo ko yiɗirtee ko jokkugol mo. Nelaaɗo ko yiɗirtee ko gomɗingol mo. Nelaaɗo ko yiɗirtee ko wurnitugol sunna maɓɓe. Nelaaɗo ko yiɗirtee ko teddingol ɓeynguure maɓɓe nden. Nelaaɗo ko yiɗirtee ko wallugol ɓe saakita diina maɓɓe ko ɓe rewirnoo Alla kon, haɗa yimɓe ɓen e ɗii boneeji ɗi ɓe haɗunoo e muuɗum. Ko ɗin Nelaaɗo yiɗirtee. Dalil a gomɗinii Nelaaɗo sa sallam, ko piiji nayi, ko ta'atuhu fima amar, wa tarku ma anhu naha wa zajar, wa tasdiquhu fima akhbar, wa an la ta'buda Allaha illa bima shara. Sa yiɗii Nelaaɗo tigi, ɗii nayi ɗoo woni maandeeji ɗin, a ɗoftoto mo e ko yamiri kon, a accay ɗii ɗi o haɗu maa e muuɗum, wallahi a goonginay mo e nder ko o humpiti kon, information ji makko ɗin, akhbarji makko ɗin a goonginay ɗi, a rewirtaa Alla sinaa ko o rewirnoo Alla kon, ko ɗum ɗoo woni haqiiqa. Sidqul mahabbati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wano Ceerno maakiri non, "Innal muhibba liman yuhibbu muti'un." Si tawii yiɗuɗo on ko goonga o yiɗi, seedee o yiɗi, o ɗoftoto mo o yiɗi on. Amma ko mi wi'i kon, Nelaaɗo yiɗirtaake ñaamugol en e teddule en. Ko ɗum woni ka mawlidi Ceerno. Fawgol yimɓe defugol. Si ɗon faalaa ndaare, ɓe wi'ay mawlidi Senegal no hitti ɓuri Lagine. Fii en ɗum, hiɗen fottani Senegal no okka ɓuri Lagine koy. Hiɗen anndi ɗum, annduɓe Senegal no anndi. Ton hirsete ñaame moƴƴa kafe wulne. Enen ɗoo si en ñeeñinii haa en heɓii nakkum. Ɗum kadi ka hirsugol ko ɗon teewu ngu wona moltineede haa heddoo seeɗa ko sagginee. Jooni non, yimɓe sunna kadi ari wi'i ɗum kadi ko bida. Rentini yimɓe ɓen, mawludu tekka e ndi, tekkataa Ceerno, hay Kunndaara. Hay Kunndaara mawlid jalbataa hannde kadi Ceerno. Hay Labe Saare. Hay Maamun Centre. Hay Kooya, hay honto de. Fii en ɗum, buy woni averti, buy woni humpitii ɗum, buy woni mukhbaruuna an bid'iyatil ihtifali bil mawlid. Buy jooni woni informé, anndii ɗum. Ko ɗum waɗi de woɓɓe no sooƴa ka juulirde, hara woɓɓe no ndaarde wurin Real e Barça. Hay si tawii ɗum ɗon kadi ko puyndan, kono ɗon kan wonɗo waɗde ɗum on kan no anndi ko e puyndan woni, o habbaaki baraaji. Amma waalɗo ka mawlid on, on no habbii baraaji ka o heɓataa. Ɓen ɗiɗo si lanndaama ko hombo ɓuri perdude, ko waɗɗo mawlid on woyi. Ko ɗum waɗi mi wowluno haala ɗo, ɗum metti woɓɓe haa ɓe ataaki lan, ɓe watti yennude, min yo ɓe yennu, mi yottotaako dow hoyre goɗɗo, abadal abidin. Ko saati, ko si tawi himo hooli hoore makko, men ɓorto kaftaneeji ɗin, men ndaara, naa ɗo mi yennay, ɓatta ɗum. Ko ɓay mi inni waɗɗo 24 e waɗɗo mawlid, ɓe no nandi haa Ceerno perdi. Ɓay ko ton woni ko mawlid on ƴettoyaa, ɗum kadi mi seeraari miɗo woola ɗum. Mi firtataa ɗum kadi. Waaluɓe ka vidéo club ɓen no ndaarde Barça e Real, e waaluɓe waɗde mawlid on, ɓe fof no fota perdi. Sitta non mo ɓernde mum ɓutti on tawi habbaaki baraaji. On ndaarɗo Real e Barça, o no anndi ko tan o feƴƴini, o habbaaki baraaji e ɗum. Amma sikkuɗo no mari baraaji ka Nelaaɗo maaki ɗi heɓotaako ɗon on, oo ɗoo heɓii taƴu reedu. Ko ɗum waɗi ɗen ɓanndindira ɓee ɗiɗo, naa teddingol fii Real e Barça mi woni. Haray wa aakhirul kalaam. Ko sakkitii kon e yewtere an nden, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndaaree ko woni kon fow ka mawluud hino lunndii binndi. Naam. Ko mi woliri ka haala, ɓe na e yahugol jannga Qur'aana kadi, jantagol innde Alla, daragol juula, mantugol Nelaaɗo, ittugol sadaka, ndaaree ɗi, janngugol Qur'aana, daragol jemma juula, jantagol innde Alla, mantugol Nelaaɗo, ittugol sadaka, daroɗen e ɗii jowi. Ceerno, ɗi naa moƴƴereeji nii? Wallaahi fal kullu. En fow e meɗen eɗen gomɗini ɗi. Shi'a, Sunna, Suufi, eɗen jaɓi ɗii ɗoo fow ko moƴƴereeji ka Alla, ɗum ko qurubatun tutaqarrabu biha ila Allahi jalla maulana. Ɗii ɗoo ko ɓattorteeɗi Alla nii. Kono bee ndaare ko honno Qur'aana on janngiraa, bee ndaare ko honɗum Alla jantoraa, bee ndaare ko honno Nelaaɗo mantiraa, bee ndaare ko honno o sadaka ittiraa, bee ndaare al kayfu wal jinsu wal zaman. Si ko janngin Qur'aana on, fontugol ɗoo, ɓeeɗa no jogii juzu, ɓeeɗa no jogii, ɓeeɗa no jogii, juulirde nden fow no hookira nde wootere. Ay nay naatuɗo e broderie Abidjan, e atelier broderie Abidjan. Hay gooto alaa heɗaade oya. Ɗum ko khilaafu sunna, khilaafu sawaab. Ɗum ko ƴaggangol Allah tabaaraka wa taala, sabu Allah wi'i, "Iza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna." Heɗitee si Qur'aana no janngede, deƴƴa non janngin on, bela jo Allah yurminay on. Tawi mo ɓe no worwaranno, oɗa no jannga, oɗa no jannga, hay gooto heɗaaki, ɗum en anndi needi bonaama e Qur'aanaare nden ɗon. Jooɗagol jemma on fow janto e innde Allah, ko hombo nulmaa ɗum? Ko Allah kaa ko Nelaaɗo? O wayi ko ɗum waɗi, wonaa ko jantiɗaa innde Allah kon boni, yaa anndu ko fewndo e ko faandiɗaa e jantagol kon woni ella on, wonaa jantoore innde Allah nden. Ɓeytugol manta Nelaaɗo sa sallam, Nelaaɗo no marno mantaynooɗo ɓe, Hassan bun Sabit. Ɓay Umar tawi Hassan no manta Nelaaɗo ka juulirde, o faalaama mo fankinde, Hassaanu maaku to, miɗo yimaynoo ɗi gimɗi manta Nelaaɗo, hari no ka juulirde o ɓurɗo ma an Umar moƴƴude. Umar jaɓuno ɓay ko goonga. Wonaa Nelaaɗo mantaama on woni ella, ko honno o mantiraa. Wonaa sadaka ittaama woni ella, ko e hoore honɗum sadaka on ittaa. Awa yimɓe sunna ko ɗum woni wi'ude. Wonaa wa si ɓe wi'i sadaka moƴƴaa, wonaa wa si ɓe wi'i jantagol innde Allah moƴƴaa, wonaa wa si ɓe wi'i Qur'aana janngugol ɗum moƴƴaa, ko noone on e fewndo ka waɗaa ɗon e ko faandoraa kon ɓe sappi ella e muɗum. Ɗum non haray hiɗen ɗon, ɓay ko ɗon sawaaba on woni, en waɗaa e ɗiɗi e ɗum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi accitii on ɗoo, mi darike ɗoo. E kala mo yewtere nden muusi, mi torike mo yo muññoro sabi Allah. Si tawii ko bee o rutto e tefindagol, haray yo rutto e amin Abdallah, o lannditoo lan ko o faamaari kon e muɗum. Wota o yahu o yennoya ma, o aybina ma, o bonnoya innde goɗɗo ma, o jooɗo e ño'ugol goɗɗo. Taa goɗɗo no mette kadi, ɗa tekkinande mo kadi debeere makko baraaji ndin. Ɗum haray ko en wattan haqqille muɗum. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.